Fambul dɛm, una adu o. Di las tɛm wi tɔk bɔt blockchain ɛn wetin na blockchain technology. Tide, wi kam fɔ kam tɔk bɔt Solana, we na wan pan di blockchain technology dɛm we kam fɔ wi ɔl na Salon. Wi de tɔk tide bɔt wetin na Solana, Sol, ɛn way Solana. Solana blockchain in particular na di fastest blockchain we ebul fɔ pafɔm plɛnti plɛnti tranzakshɔn insay smɔl tɛm nɔmɔ. Solana kin pafɔm up to 65,000 tranzakshɔn insay 1 sɛkɔn witawt no wes tɛm. Imajin yu na biznɛsman ɛn yu gɛt bɔku wokman dɛm fɔ sɛn mɔni to. Yu nɔ nid fɔ bigin at yu ed se, "E, di layn slo, nɛtwɔk slo." Wit Solana, in 1 sɛkɔn, ɔl yu plɛnti tranzakshɔn kin apin. Ɛn fɔ smɔl kɔpɔ. Solana nɔt onli fast, i chip. Na dat mek na di most efficient blockchain network we kam fɔ bɛnifit wi ɔl na Sierra Leone. Naw, wetin na Sol? Jɔs lɛk aw yu gɛt yu leones, we na yu de yuz na makit, we yu want fɔ bay bay tin dɛm, na di Solana blockchain, yu nid wetin dɛn kɔl Sol. Sol na di kɔpɔ we Solana de yuz fɔ mek yu bay ɛn sɛl tin dɛm on Solana platfɔm. So na di wɔd dat o. Di nɛks tɛm we yu yɛri bɔt wetin na Solana, no se na di fastest blockchain, ɛn ɔlso Sol na di kɔpɔ we Solana de yuz fɔ pafɔm tranzakshɔn.